Aijja 29 tarík januwari 2017 roibaror hóbor. Miru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Arkanor Ruáingar mamalaré tahkik goríbolla NLD noya goórmene banail de Kofi Annan komicon ibár kissú membor Bangladecór mazé aiyaré foóñiccé goi. Mongdur uttore aijja binna 8 baze lóti hodún fara ókkolor mazé militari goliyaré gór gór cek gorér, ziyanolla Ruáinga ókkol dorbodor ói zargói. Mongdur doine Háicurata Moidana farar mazé hókumotor jasus tabbe ókkole Ruáinga ókkolore zulum gorát asé. Arkanor mazé asé de Ruáinga ókkolor gonar adotoré hámica sóiyi rakíbolla ar gonar adot hom foille Ruáingar nuksani óibo de hían uggúa Ruáingar aros. Arkan Press Network Newsottu hóboror húlasa. Arkanor mazé óiye de mamalaré sóiyi rezol niyalaibólla uggúa komicon baindíl zibá NLD noya goórmene. Komicon íbar mazé furan UN or sekretari Mistar Kofi Annan ó moujud accíl. Ehón komicon híbattu tinnúa dhoóñr dhoóñr hásti ókkol Bangladecór mazé aiyaré, ziín 9 Októbor baade Bangladecór mazé 560,000 foijjonto Ruáinga rifuzi ókkol aiccé, hítarar mamalaré saibóu híya baade Bangladecór goórment loiyaré kissú sálla macóra goríbou de yián zana giyé. Foóila cúrur mazé hítara ehón Dhákar mazé aái baade Bangladecór goórment loiyaré hotábattára hoódde soledde yián Bangladecór nius mutabek zana giyé. Yá baade híyantu ítara ziín ehón Teknaf elaka ókkolor mazé Ruáinga rifuzir kemp ókkol asé, héçe zaiyaré Ruáingar ziín noya hálotot aiccé de rifuzi ókkol asé, iínor mamalaré yó zaiyaré saibóu híya baade 4 din foijjonto sófor Bangladecór mazé goríbou de yián zana giyé. Ar ehón ziín tin zon nomainda ókkol aiccé, héçe bútore uggúa bicí dhoóñr hásti asé zibá Bormár mazé asé de Mema Muslim hoói, Mema Muslimor lidar Háji Yelua asé de íba yó asé, híyanolla Teknaf elaka ókkolor mazé Ruáinga rifuzir hañsé zailé foóila cúrur mazé añára ze zagattú aiccí, hé zagar mazé añára ze hálot ttú aiccí, hé hálot ehón foijjonto ódode Bormá goórmene Ruáinga baki asé de ítararé zulúm gorát asé. Añára ehón foijjonto eddúror mazé así, foóila cúrur mazé tuáñra añárálla bóli añára ham goródde híyan añára buzítam, zetúnor mazé añára ziyánottú aiccí Arkanor mazé Ruáinga ókkol ehón ódode hé zulúmor mazé asé, hé tokolifor mazé asé. Yián añáráttu foóila cúrur mazé dekón accíl hén hoiyaré yad gorái diya foribóu de híyan Ruáingar murobbi ókkole zanaiyé. Aijja binna 8 baze lóti Mongdur uttore kissú fara ókkolor mazé militarir dhái ókkol góli góliyaré Ruáinga ókkoloré cek gorér ziyánolla Ruáinga ókkol farattú neeliyaré militari zulúm goré de híyanolla dorbodor ói zargói. Foóila cúrur mazé ziyán Rabailla asé fara híyanor mazé 400 foijjonto militari góille. Yá baade aró hát goijjá fara asé de híyanor mazé yó giyé dhái uggúa. Yá baade Cóñço Zubil hoóde yíanor mazé yó giyé, ziyánolla Ruáinga ókkol becá bicí dhorar. Ehón foijjonto hondila hálot óiye de híyan farattú honikká zanai nofarér. Aijja binna militariye becá bicí farar mazé góliyaré domcédde yíanolla Ruáinga ókkoloré, tamám Ruáinga ókkoloré hóbor zanaiyé. Mongdur doine Háicurata Moidan fara hoóde yíanor mazé tin zon hókumotor tabbe Ruáinga ókkoloré becá bicí zulúm gorér. Uggúa Ruáinga zibá bicí norom ar gorif, héndila uggúa Ruáinga zibár nam Islam, bafor nam Wosi Ahmod. Ibáttu duwá sóol asé, acanakor mazé tin zon ziín tabbe asé, hítara zaiyaré uggúa sóol loi harí loi dé edde híyanolla híba muúntu aiccé, zibáre becá bicí maradóra goijjé. Híya baade híbar bibiye hé duror mazé súrai lodde híyanolla bóliyaré maiyafua híbaré yó duwá sabor maijjé. Yá baade areggúa yíanor mazé zibá Moulana sáb, Moulana Muhammod Hácim, ibáye maiyafuaindóre kiyólla tuáñra maijjó de, ibáye ki kosúri goijjé de hén hoiyé de híyanolla híbaré yó maijjé. Híin óilde ek nomborot Hácim, bafor nam Dudu Miya, dui nomborot Hálu, bafor nam Sále, tin nomboror mazé Bodiya. Itará tin zone endila zulúm gorát asé de. Ar hítara laásottú sóol lola félaiyaré baade maitté de híyanolla bóliyaré thiañ yó 50,000 thiañ gunári loiyé. Yián bordac gorí nofarí, hé farar zibá óicor muzze óthe asé, híbaré aiyaré buzáiye goi de woktór mazé híba kafer ói baade yó sóiyi bisar goijjé, mogor arebbar itará tin zone zaiyaré ódode zibá Islam asé híbar gór foijjonto báñgi di félaiyé. Ehón becá bicí perecan ar ocántir mazé asé, hañda hañda farar maincé bordac nogorér bóliyaré zanaiyé. Yá baade itará tin zone becá bicí zulúm ókkol ehóno gorát asé. Ar hás gorí Hácim zibá asé híbaye ehónor woktór mazé héndila mosjid madrasa loiyaré yó becá-becí thiañ ókkol gunári lor, honó dórmor, honó mosjidor ham baki norakér. Yá baade aró ziín zailla ókkol asé hítararé green card loilé zalot zai faribá hén hoiyaré becá-becí dómki der, honókkan cis baki norakér Ruáingga ókkolóre zulumottú. Yíanolla becá-becí perecanor sáte farattú zanaiyé. Arkanor mazé Ruáingga ókkol hodún asé dé gonar taadador mazé zodi aré añára hom félai dé óile, búl gorí dé óile, bicí dhoóñr Ruáingga koumor uore ekkán nuksan óibo dé yían uggúa Ruáinggar mahér murobbiye zani faijjé. Ziyánolla hár gonar mazé, hár hísabor mazé Ruáingga ókkol ehón Arkanor mazé, Bormár mazé 15 lakor uore takriban asé dé yían Ruáinggar murobbi ókkole pakka goríyaré zani faijjé. Hámica añára zendila Bormá gormane plan goríyaré Ruáingga ókkolor hísab oddó foijjonto duniyar muntu ar tarár gonar mazé nuané, hámica híanoré hítara fissá nizabálla kucíc goré. Zendila dec bidecór mazé asé dé Ruáingga ókkol iínottú aró bicí hísaboré sóiyi raká foribó dé ziín Bormár mazé Arkanor mazé Ruáingga ókkol asé yíanor hítarar gonaré. Yá baade ar yían tamám duniyat asé dé Ruáingga ókkolóttu hámica Arkanor mazé 15 lakor uore Ruáingga ókkol asé, zeçé Bormá gormane iín ziín niki gonar mazé Ruáingga ókkolóre hámica hom loiyaré duniyar muntu pec goré, yían ekkán Bormár dhoóñr planning dé yían Ruáingga ókkolóttu buzíyaré, héndila ze honó hísab, ze honó Ruáinggar mamala, héndila Ruáinggar mahér ókkolóttu gorá forer, hoó forer dé óile 15 lakor uore Bormár mazé musólman asé dé yían fottí ekzonottú zani fara foribó ar fottí ekzonottú hísab di fara foribó dé yían uggúa Ruáinggar mahér murobbiye zanaiyé. Aziyar hóbor eddúr, muntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.